Dans vos environnements mathématiques, les équations affichées dans les différentes lignes sont espacées avec une valeur par défaut. Vous pouvez parfaitement personnaliser cet espacement de manière locale ou globale. Eh bien, voyons tout ceci dans cette séquence. Dans ce premier exemple que nous avons à l'écran, nous avons deux systèmes d'équations avec des environnements différents, Equation, Aligned et FL Align. Ces équations utilisent l'espacement interligne par défaut, dont vous avez le résultat à l'écran. Pour ce deuxième exemple, nous allons personnaliser l'interligne des équations de manière globale. Cela veut dire que cela va s'appliquer pour toutes les lignes d'équations du document dans sa totalité. Pour ce faire, dans le préambule, nous allons redéfinir la longueur J qui permet de spécifier cette interligne des équations. Donc je me place dans le préambule, je saisis comme toujours un commentaire et je vais redéfinir cette longueur J. Donc ça va être un set length bien sûr. La longueur que nous souhaitons personnaliser, c'est J. Et ici, je vais mettre une valeur de 1 cm. J'enregistre et je compile. Et voilà, nous avons bien le résultat. Et maintenant, nous avons une interligne entre les équations qui est de 1 cm. Et vous voyez bien que cela s'applique pour la totalité du document. Pour la suite, eh bien, je vais mettre en commentaire cette personnalisation afin de repartir sur les valeurs par défaut. Pour ce troisième exemple, nous allons personnaliser l'interligne des équations uniquement pour un seul système d'équations. Cette personnalisation est donc uniquement locale. Pour ce faire, nous allons ajouter en option la valeur d'espacement supplémentaire voulue après le passage à la ligne dans la ligne d'équation voulue indiquée par les deux contre-obliques. Cette valeur supplémentaire va donc s'ajouter en dessous de la ligne où nous saisissons cette option. Pour le deuxième système d'équations, je me mets au niveau de la deuxième ligne, donc juste après le passage à la ligne, juste après les deux contre-obliques, et entre crochets, je saisis la valeur que je souhaite, ici 8 mm. J'enregistre et je compile. Et voilà, pour cette deuxième ligne d'équation, nous avons bien ajouté un espace supplémentaire après de 8 mm. Nous avons donc bien une personnalisation locale qui est appliquée uniquement dans cette ligne d'équation. Notez que vous pouvez parfaitement personnaliser l'interligne pour plusieurs lignes du même environnement si besoin est. Notez aussi que vous pouvez saisir une valeur négative, que ce soit en global ou en local. Par exemple, ici, je vais mettre une valeur négative globale, donc je le fais dans le préambule. Et je vais mettre, par exemple, moins 1 mm. J'enregistre et je compile. Et voilà, vous voyez bien que nous avons une interligne qui est réduite entre les équations. Mais notez bien aussi que l'interligne ici supplémentaire que nous avons ajoutée de manière locale, qui était de 8 mm, est parfaitement conservée. Et bien maintenant, vous savez comment personnaliser l'espace interligne des environnements mathématiques, que ce soit de manière globale et locale.